Alright, karibu na Indo Mwanchu Muligerio Getembe Television kama kawa kama dawa. Murubiri itubwege ikaro kira Jumapili abageni bago chaiga ngoro kasi kenyamuro opinion shapers na opinion leaders. Tonge nderago shape opinion yetu na omugusi eriyo torengana kituko na gusukani mutu. Kamera ibune muri getabageni abaiga rero ntete kukwanira unde bwensirie tantete guchakira ladies first. Igo expecting abageni bane batatu bari goike kiroge kemonkera ari kyo mugeni oyomo muske Ben Mumanyi era nabonko mukwane rataraika ningegene tengango ikare gusenchera ari gocha lakini abatugo chake kiagero ready into capacity quorum mushimiwa tigango engoli bagukwane nabagusi omwancho murigereria kwanza kabisa na bakwaniye ande na abatebiri happy madirakade isinjikira era asamarita ankuru kidogo ndwari Wari ari umwana babagira watu babanyibari kino moyibori nande kine member of the county assembly ndo MCA ku represent usimkuwa ni sauti ya basibati gari ya sikunde ya Thank you very much Mheshimiwa Dolphin Buari Buari na kiota kwa naye Buari ni rinkolera ndingetega Yes. Thank you very much. Karibu sana and thank you very much asoko nyora chingaki na gocha asichi studio cha Getembe. Mheshimiwa. Very good. Neja Marieta ngoro ku South Darius. Nande ngoro kwande Mbulembe. Boigo nande gondo monogeli bwe constituency ya Bonchali. Monogeli bwa Banchali. Yongi boire Bonchali alia bumulinda ward. Igo abantu ba Minto entutu achiraiga egera tonyale ko kwanira mangana ya bera tatubuna morali atebiraiga egera torera to shape Bonchali gusiye to yonse kwa jumba. Thank you very much. Tiganda kubolie amuski Darius. Nchenko no garure boli kiagaranje no Monchali inde na inde tinda ngaki bwacho to ngya gotono gerantu Banchali kiagaranje aro maana tinde na maana ngakwangere kono gera endo ono gera ndara njira na tinka gitinga ntuigwa egente getangani yes umurali otakiro manye ekaro umurali yakonoga murai tayona konoga asa no karachorire agokia abantu bonse nditurangeje nje naboli na ki ngoyo gochore toto nogera nduna Banchali abana inchi abange babonchali babire bagontebia mbabolirie bintawao bibakunete abantu bachorire batari konyara gukwana nere nakwanire binde byabere bikokorekana nebinde nakwanire byabere bikoirane bikwana so ekara abantu abange ase constituency ba ko responsibility yoko babolirie bintu batiga kuboli gotoma bali bare birogo eminetinga kwa bagochorire obanogere Tigango e flowers ji abasogwa njira nangandire kwa nogeto gasabege sima wasaba former president Uhuru Kenyatta na ile kiroge kikegacha na ende ne deputy president ne arona yesabete 1800 ne rakaleta na rinkarekebishira maji. Thank you. Mheshimiwa Buari. Yes. I ne member ye county assembly ya Kisii korwa sikiama kia UDA special electoral table. Yes. Okay. Ribodi ya neri tangani kiama kia UDA imeagusi. Gekarekana sogo chori eye igatotebenga ne scorecard ya midterm tokuligereri. Okay. Midterm scorecard asikiama kia UDA. Mugakorega asingia sana witira as a leadership abandi mukanyore biroge bimwachoretu. Bono ige status iye kiama kia UDA asigusi ngima kuchakira South Mugirango paka North Mugirango. Ntete kukwanira South Mugirango paka North Mugirango. Ekiagera barely a week ago na ringena ba MCA ga oyo mukuru wa South Mugirango tichore UDA na mubwatega. Okay. Wachore na UDA. Lakini ga ringete ebweka ni gatebetenge kiama kia UDA ngoli migekale birobo gusi. Tukwanire nsemeria North Mugirango umujumbe ochore na UDA musikejo ashinyamuko. Ororekanire ngabone gatari gotera etune ye kiama kia UDA. Ayebu numurai. Ore ase county assembly estate ye kiama kia uda usina kie. Kwanza one thing ko yentege kuri midterm review. Yes. Midterm review. Nambeyemo. UDA is a very strong party. Yendonda gote is a very strong party. Ibwata bajumbe bane. Kisii out of the 9 constituencies. Yes. Asaba MCA ntokore tibuye because it out of 45 etwanyweta wa MCA batano. But gukorigirira gusiye ito.
gusiye tunturi kulchitwa ka suti eke to gwaka chikura ye cheito ngochora turabarai yes etukurigiriryo burai twachora burai burubya so igega serie suti ntunturi gwaka gusigaiga so in matters as CMCA tuchite nyore bange but we are 9 yes as a county assembly bonaiga bali to kwana out of 71 eturikianda how are we doing bonaiga bonaiga abajumbe baito bane bonsinto babwate and in MPs bari bara aligned na Kenya Kwanza gose broad based government. Yes. Our numbers are increasing. Because intoroche kurige sabari chigato kunya gwaka gusigaiga nurocho musike manduku oyochore tuna ODM ngo tarare na intwe nocho mu women rep donya oyochore tuna wiper no ale agutara ni broad based government yeyiga nuroche abasike bonzi a good number bono in terms of ababunge we are gaining. Okay. Ekerego cha CMC insaiga our numbers are not working right at all. And the reason our numbers are not working right situation nere achaga nande yunte byo mwanchu murigirira nkagari murayo ndibwensi ogocha sore ko saba none kura gose ko gota ininta tekento kete byakuro kigenta okorere embe onere achire nekero monta gotenina ase podium wananchi bara muburi nkiakorire ase ward yae watulerieta abananchi bamuhakira chinkobi iga abantu abaiga bonsi byoro chibakunya kuibisa maigaiga ne chinkobi bakoliya saba nanchi bakoliye style abananchi bako bairani gochibunge igo barorine nembe onero barigerina inkoenda so mwananchi nkwaniriye tegete ngwakirunde chinkobi and that is the reality. Mheshimiwa mbia mona soko ngene lakini tinda isaneka una kwangira ngakyote teseneke what is this that UDA etariko korabuya uchia saba ndo bae bali bachore tu yagerere bono as a county assembly area so ikaransete it's not working but tikanta itoko gotebie kinte kimwe etubwate 48 governments yes one national government and 47 county governments omo MCA a role ya ere county government kusigaiga so ekere omubungo ko mubori gore amagenderero okumubori amagenderero ko mubori president kiyakorire omo MCA kero ko mubori gore amagenderero okumubori omugabano gonki yakorire kiyakorire so you will find that a number of MCAs nko bara aligned with yeso mugabana yes erinde amagenderero agenda steward chabo I'll still remain very truthful. Tarine tuwa ruziri numbers some of them will tell you the truth oikabaira nenseiga amagendera akoreki bagende batumye kwebereria amagendera likiriri chiwodi cyabo abande ebapimete batete kuligena ngaye ibintu bigochiguchi umeta abantu mbali batabwate decision batabare bakoro kulukwam na mundu utari muri rakiteri mukendo bunabone gamanye tekiro mundu amete na bwali no yo UDA nje abantu mamete bwali no yo UDA tinkonyara ko ba UDA ntoko ODM ntoko kia magete ntomikia magete no engotoke nyomba yemo so there is that imbalance. Okay. That is why okoran members of the national government there are a lot of them very aligned to Kenya Kwanza. Okay. Okorigiri members of the county assembly a lot of them very aligned with chia somoki mo governor. Mo governor is yet to give direction. When the governor gives direction, yes, erebuye ko korwe direction yane bono na aligere left, you will see siasa ye korekana. But again, we get to the 2025. Amangana biama being popular and unpopular, I don't think ngokonya kiro mwananchi nkagari. Again tuga ngokonyo mwananchi garia nanki mwananchi ako survive. Ngakyo mwananchi ako boka gochie chiro. Ngakia barayi mwachorete gwikira bono iga nkibagendere ko bakorera magendero kibabaleteire. Bwali bunole county assembly ko represent sauti ya basubati. Ngere lili kondo nane kana bwatiri kondo matenki na kolera basubati ese county assembly and it's a good question actually. Ochombo oli ongisaransi ga igamboli na ase county assembly saranste nkigwa kolera basubati then enga siasa gego chagoika ekiama ne yento gego tambukia abantu abagusiba ito mbali bali bachigwakira kiama abantu barengererie minte biga abantu bakonya kuminyokera. Sawa mheshimiwa turatigira abu toe
omonogeri bw'omunchari ribaga ne Secretary General ya UDA aekoreng'ana bunorigerereti nimatenga kiama kia UDA nkirang'e nandi gochikora obochori no aiye Secretary General esikoka die kiama ikibona igabusina kiorocha bia mono muraria sing'encheri swali kwa boriri umanyete muraria ikiama nene Kenya buna narigereire iga kurunjaka kumanya siasa na abaire nkorora siasa ye kiama igekoerereka robochori bwairire siasa ye kiama ekoerereka robochori siasa ye kiama igekoerereka robochori bwairire asengencho onya abantu bachorire idiot sengencho yari ngaso murindo bwe kiama gete egere idiot ye yaso office ekimana ikiama erire bono ye ikingaki abantu batagete korora egasi abantu batagete korora emirimo ye ikayabore yatoka nga no muntu ochore twasingenje omurindo bwe kiama so nje gotebya bagusiba mintase babeta ebyama tibi baisa kobe chanso yogochora abantu bande bonsi nga singenjo baro murengo uyu in fact na kekora na tebya bagusia bange matuka etibwa ngoiga na batebiringa tibo baisa kuanga abantu abaya baseino especially aba MCA abaya abajumbe aba women rep abagabana mo baisa konyora nga muangira gochora abantu baina abaya bara abakonye nga singenjo baro murengo uria yo monta monene igora ali mwanjete zingenjo egotoka nga mugwanjo muntu gete bona baratoka abande banjete kwiria muruto abande banjete Raila Odinga abande bagoteba banjete Matiang'i buna bono gusiga iga buna bagukwana nabo muranyoro mu MCA uso mujumbe naroro gocha ko bomu jana yataringe kiama ekyo lakini urakonya abantu egotoka nga mwakire chikura mwamurinire na neroro konyara gukora egasi finally botoka nga mwarusiria magenera maya abantu karokende mwari gocha gukonyeka okay reason tuwarorira abantu buna bono gusiga mwegure chi constituency abantu bakurira omuntu achorire kiama gia Azimio lakini abantu bakurira bono bono menye kwiburinga abantu barire constituency gete yes inga singincho mujumbo ochore tuwaroro sinyirwe gasi bono bwiburinga kara bakurama UDA oraria igo aba basinyirwe gasi insaiga na ba UDA bikondo ne riao Yes. kuna chasi nene aebune section Yes. kiama kia UDA Kisii County Yes. batebire byasana ng'abantu barigererie byama Yes. batiga abantu abaya yeah for instance Nyansiongo ngusi ntobwate by election Yes. erororo after IBC akurire miroberi yayo yeah and still enseme eri Nyamira mateme miruka ne bire buri tariri ward eri ntobwate Nyamaiya Yes. ntobwate bochori ororo tiganga si muchi ward chire ne chiaito chire ime ya Kisii County yes aibune Secretary General Yeah. statement igwate bire Secretary General ye kiama kia UDA Yes. no te bia bantu baite statement statement Muntu yo naro kuligina UDA very good No te bia ntotageti monto tari konyara gokonya abantu banyamaiya ari gichikura na UDA ngatomo beteria akiru chikura I cannot agree because ngisa kwagiri igo nga monto ndebwe sinono yote kwenyara ngaso UDA ngatomo bugate sire chikura we want the performance ekero none kero tobege to monto muya ase elections position airire chikura ako perform gago tuagacha bune chama na kigeko geranga none kero to gutangasa nominations Yes. gutangasa nominations so that the party can get the best a best is such that they can be able to represent the party well in the county assembly or national assembly tuiso kogenda nga ne ubi ende yonsi bitu apikiri kuru ano singa njari UDA tumubwati bado na ira ta konyara gotokonya ari assembly ko enesa kuchi policy chechama igo nore comfortable omuntu aru ODM gichao kolega siengia akeru kiagero mundu igete muntu kero kende UDA bwate na tari kwenya kolengana no murengo seita enchera abantu bakuri ko pasimu ngakaro kende ngaga igane opposition region igonko what I advance as a Secretary General of UDA ne ringa ki we want ekara abantu batete kuri gichikura kurwa se chambe especially yeito baba abantu bale competent tintageti omwana ominto bwali okwanira tintageti abantu bebise maga yo muntu ngase nginchu ngekia mageti kigweka ndekere ketete ko present omuntu seitonka ando mete no wanjero bwane bwa mangana mbuli naki omuntu sobo ikancho ko bwa isiku
na bera toko mwana ba ukwana amatiangi na bera toko tware chinguru ga gusi yake nonyigwete lakini yote mine tinge karago kwana kuruga iga bali bande bakobolisiko especially umusike William Ruto tabwate bantu baye mbakorete gendo kieke mbaro igo we don't advocate inga monto ndebwe NCP ngate ne chikura ngabono totebe ngaki ngabono nasingi njaro yoito ngabono ko perform wali na bakobo yoito lakini abantu bakorera igo ntotagetiba kochora abantu baitu kero kende abantu bakorera eto tageta abantu abaya bare competent like ko by election yechi we are going to look for the best person or best people to support ne chama to monte ticket o monto anyara ko deliver asa abantu so that nyamaiya na nyansiongo eizo gotoko ngabairire chikulecho nabo to gwe akire kubana itubune chama nga abantu to present to kuja saba na inchi na abantu bale perform. Darius, Honorable Darius Mosoti, Secretary General w'ikiama kia UDA imeakisi county na boigo muske Dolphin Bwari MC Omochoro ase kiama kia UDA ime county assembly ya Kisii gendera kulika chujumbe chao gabwa sena mbeyera se screen yao bodi amabodi kabisa na intunturega iga abantu barayiga ngukwana bali na indeni matenga barabune chire dio baye buli baka kabisa gukwana ngukwana bali muske Dolphin Dennis otara riswari yao again tunkere neba nandinte to put very clear. Okay. I want to clarify. Okay. Ngwante na abaskembali bachitega iga bagatena bai wamejitenga. Na nekiama kia UDA nonya bachore tuna UDA. I want to tell you nandinte tente binoyana somo ninji. Muntu tayo orure resignation. Woche kiama kia UDA tebe eri ndo move korwe kiama. Ogende kiama ngao we resign. Aba MC abonzi bibachitega bagaisaranzaga abukoroka ba UDA ondete yolikire lirube yogotana officially rero na itengire nekiama kia UDA asenyenjo ngeri narengere tingo kora kia lenge 1 2 3 lakini nkera akora igana igobona na irusiri as it stands bona aba MC bari bonzi bari UDA they are intact. Okay. So that's a clarification I wanted to make. Na yani mo MC tayo sokiri. Na ndio yo brave enough. Na nje clarify. Oyo brave enough. Ni inde tayari kumwekere gari ya mafuta akawabeli rube mpaka Nairobi. Very good. Na nje clarify awakujitenga hapa se nechi nkwana cyaba cyari koro kinga korenga na bune bintu biko genda gusi. Ekiama egari yarigire gutantana ondete yote betenganje bona ruro lakini nonye process ikero they know the process mondo le gari etanta ineme tigaike ko kwaro so ile gari moroche accident ngochere ko cyane ikera para to chiko kuime gekara batere ngutantanire anyway that's by the way yakigima maburi yao gendera kulika chujumba abu a conversation ingi yakigima yogo shape opinion yaito ntugunegesa kukyomo gusie at the end of the day tutagete tukwana mangana lyago twagacha na gwejenga ntwe bune community mwishimiwa aye omuske Edna omuske Celestine igo mukuri ko twale rupendeleo agete ne party go sena leadership ye party ekiagera okuno kuboli kwana ne bine birengeri byane I personally njibwe komo nyama igo mukuri ko twale rupendeleo na leadership ye party go se igo mule very attentive and very loyal to the party ukingo boleriyo as a chuikibere chaitire leadership yense under umu deputy president umusike kitore Kindiki obero gutara gusisa in fact ukirange chintunda inye amitari sana eyo mweli nigora South Mugirango entangani yaringe kitutu chache aba MCA timbaro chibange mono lakini tikankwanire South Mugirango mbarengo apart from maye no mwishimiwa Celestine no mwishimiwa Edna naende mukae ulibaga nonye nabantu mukaba wevering aba bande keronko babuli na akorire research echiete sukuru gabange babate bangantunto chikiri ntwagarero ranyeri bari chache mbarengo bari bagari abo sti bari kambarengo nali rogora stwarenge goro bado mwarengo lakini asikuru ase party ya UDA yera our subject today abande mbararekana muno bakoba ase okubwatira nokwo nebintu biri abajumbe bakora gusogo changira nakuri liboli riane I want to kokoboli na maskani igoro muno igo mukore rupendeleo gose inwe muri jebeka nabo turabe chebeka lakini ndiandara gutebi egenteke mukire clear asinde yes unanje bwari I'll state it clearly na ekero oburayi bogochorwa utarachikori oburayi bonde bwensi kuwe nkoro ime
wikutware enkoro yo gukorera mwananchi. Okay. Igotinda tena bali bandi mbatati gukorera mwananchi. Lakini inche nchorire ukwane sauti ya basubati. Igento kiangire tubuge tutu ni kanisa yali guchangirwa. Chikanisa cha Catholic. Nkanyoro mwaliko kurua somo sike Jafet Nyakundi. Agatotaina ya yangu changira turi chikanisa cha Catholic. Tafadhali mukuje na ino mole tu muchango ino. Wone bali bandi batachete timete guse muchango batabwate batale koleta guse ni interest batabwate kanisa ya Catholic. Guse nkigita basugumete. Tuko kiro muntu kurumwaya yako boka ne musikumoye. Nchena bwate interest yane. Naga igese kanisa. Abangina bali bonsi bibagotera gari se kwaya na bangete gasi. Wikanali nkwenda mbairere siringeri yane mbwate siringi kiri cyane ibere gose isato nenje mbeke gali nta nenje na basugumire. Esenge njo na bangete gasi. Tokende South Mugirango. Igenti giya twirete gari no guchangira ebyombe. Where 70% yaringa basubati. Okay. Ncherete ona ariko miss unless na ariko toke tandike nyikitani. Okay. Gotoka guchangira basubati bayikonye bakore biasara. And that is why esinge njo mu musolia nimbwa to bwanje ni gucha saba basubati. Na bangete gasi. Na bagere to bwali bwali bokuru kubwali bwali nkoragera. Akasmile yakaiga no babangina bana bangete. Ga kiko ikanso ka saba basubati bali. Nani ngote ne rero abasubati bagusiba tene bankani bante nandote itigento gete. Eyunere sauti nkwenda nkwani. Esinge ncho abuna bunko represent. So the reason barayi abandi batali ngororo could be number 1 mbabwa tebesa ya muchango, which is very normal. Number 2 tubuga interest. Yes. Oh no bungu litukondiro kuboka no muika buko kwende kanisa litukondiro taigu kwende kanisa. Toko tena upendeleo nere abono tena upendeleo eto ko upendeleo tokende mechango. Mundu tayo ko upendeleo kwenda muchango ni kwenda kutoa. So kama kwa kwenda kusokia besa yao ine nkoro yo korwa kwa tuara usine nkoro yegento keria gyako suguma guchigokonya. And by the way asabantu bali basugumete bakurire serikali yaito ngalira nabarayi baito bayete empowerment program yiga nona alinge yani tukalira nabarayi tukabata Kisii County gaiga ndu abwate ngento tuari kuruka account Kisii County Credit Scheme ego fall under se committee nde vice chair a committee of trade ekaende gakanone control of budget because of some technicalities chitaso wana anything ebe serie tu atete chikokonya abasubati baito basabe chibesa bakorere biasara wono ekiga gitaraba chifande chichinde chitaraba basubati bagusiga igomete ngotebi Dennis basubati giga mbali ko aturubulemu igotene ni abasubati babwate chitaito didi giga nabakesana abakesana igon tuwa basubati ntori marginalized ase community yetu. Yes. Reason nande ntete kote omwancho murigereria ntwetetie gento gekuru kwe gender mainstreaming policy neche tangaswe kero yabere gazetted eso kentu anyete tikuru bunge. Because challenges nchire umusubati yagwethera bone gente kigoroche economic empowerment kega kwaroche kego korweke. We pushed it because umusubati naro tete gochake biasara byenchinyanya. Otabuga atibese yu e capital iri yaguchigo chakira. Lakini wise konyora basubati bali kiombe 20. Bairwe rwa 50. Kiro montanyo ole gose nerfu, gosonyo ole gose mbatugete chingoko. Bamente chingoko chiabo. Abandi bali babwate no ni chiema, bali bagokora catering. Abandi bali bagokora obulimi. Different businesses. Yes. Bagende ba empower umusubati. Yani mchange igane yo empower umusubati. No chamande bagotana wo tunahonga, wo tunafanya nini? Siasa teraika. Okay. Siasa gego chagoika mwanju murigereri ekura neje abantu bachi bagosabe ekura batebe chisera cyabo oake ekura. Lakini siasa teraika. None bya mebiga muko nyagoteba. Ekiyama kiya UDA ngira chaka ko kurikuru tigete na to members bono ba 2027. Trachaka the process has not started. Oni gege ntokege ndete grassroots elections eneo ochorobora aibu abantu abaraiba UDA. Ejibone go muske Darius igwete akunya ko binyokaiga anyorobo secretary general bwa yakoleki aisara ansareme ara UDA. Thank you. Tukirirago. Oyo minto Darius. Aibune SG bwati ya UDA.
leadership ya UDA bona igame ya Kisii County. What is your relationship na leaders bande? Ilikuwa na kinga loopholes na wana ba MC na bayi kabali ke ribara ramantu kerokende party kusekerokende tochaire ntuntwale kaniro na moyo kabuno iyo because naona na kororite ko kuikase vikali bika nende kwe guliba kwa kwana na koroche machoga lakini na korora nyanturako. What is asbona iga kwanirango leadership? Umuralia kwa bodi riswali ya sana. Encheranire siasa ye igege tu Kenya. Siasa ige kogenda one on one nekibese. Siasa ge kore to munguso nonya ne ase chama ekaro kibese chigotara. Abara ina babara kwa moyo ekero none chi function chikobangwa kwanyora kero kena barayi abande banadire facilitation. Na abarayi abande mbale beruete banje te bale naturally bago facilitate chi function. Na abande mbale no bachorire banarete gokonywa bakwecheki bamenya gukore ibintu emiro biyindi. Unabona kuwa bodi ga relationship yetu na abana n'abarayi bande bagusi. By the way, in a key leadership iyo abarayi bande barabya bati tinda akora research ya nabiya so far barimo kubatera nambara. Asa abarayi be chama. Yes. No, in fact igonde acting secretary general. In fact ya service ya yebiyama bya Kisii iga ninjende acting as a official. Abantu bande ekero tuwatangasite birugo group nere tore tokoroka UDA candidates only tuwakwane denga asingi nchoko gendia mangana ye chama wikato kabantu balentinera bakona kusukuma na gukwana mangana ye chama kiagere chama ekereko beta bwati ere powerless direction teko kora gentuki teko apart from my structures chinde njio mbono chikura abantu bago chikosoa. Okay. Negekora kwa bero kokoranga ninje bikanga kukwana muno na barayibu na bachorire apart from abachorire bare nominated and elected bande banandi mbeyo bago kwana. So ena take this role as acting secretary general so that ingana kobeke chama yaita se picture na gosukume mechando ye chama so that abantu baito barolenga kiama kitonke gendrete gazi na go coordinate from national to this grassroots area egera abantu baito no mbali members be chama no nekera bate to consult yegento banyara kumanyanga inki kigendrete. Darius. Yeah. Ene party president. Yes. President, we tend to believe wasito gwasimunga party president nere wende kwa organized more kwa kende yonsi. Besides that, the national treasurer we party na wakurua gusi na ende gwantebiringa structures nchirarolekana nchibekira senchirerengia na ende gwatebire tugende kwatebirenga abarayi mbale barase bagwetuma na abandi mbale no ebachorire bagutuma gose baganyite batuma gose bakwecheki igo ninde justified batebanga a lot needs to be done eriko ne kingi kiamekeiga ke kwegerero murayi bwensengo stabilize gukere. You are right. Njoma nyete muna twikaranste ga no mano yominto ntuntori seco funds for your information. Nimba manyete uya. Asegento kwagacha I believe in this. Kokonye gento kegende busyo kebe buya uikotebe urusia magosa asari. Ari nga tole abantu ose members ba UDA osabare ba UDA nga totere yes kiregento none kara toroche gento rekoma bubi. Egenta asikiri bubi nabongo tebe nga ebugari egento nkera motara kora buya. Magoso nara muare kubika imetuamo so that they twara ko bachinguru igatumire tinga igo twatagwire chama na ende tinkotera ngabona none kere gento kire bo bente bengi gento mbuyakire ntobwa toboleme chama yeito ya UDA Kisii nebwa tobolema inje buno mulikyo monene ontenenera igongo teba nebwa tobolema singinchu abarayi baito bagwenerete especially those who are elected mbararokana bara abantu babwata umunguso bagoika bana inchi yange babe koko boko so tati abantu bamerere amate oborayi bwa UDA se serikali ya Kenya abarayi bachorire uyatoka wakwanire ga igabwari nakwana ga igego ya ba MCA babere bakorokana bara bakendu aba MCA ga babere bakorokana bara bakendu asingencho e barrier yabere created between bali ba national bagotoka Nairobi ali ase bintu bigotoka nansa nza umeta ba MCA especially aba MCA be serikali eba manyirenga barabona abantu bwate bintu bya serikali lakini onyembira rukuru byago kana go chansa biba facilitate ba ichinguru batale buya nabo bakora gupado babwato embeo. That's why ongotebanga from now going forward
in fact nalikira musike Kindiki a message nkamotebinga komogocha buna baraibe chama because ene chama ya serikali igoto tagete babanga ko bagocha before bataragende field anywhere in fact no nabasika banda bajumba baito bachorere information yetakire ko baikira ere very clear. Okay. Ko bagocha gusi tigatua tuara a town hall meeting y'abantu bonse bibe chama both elected n'abantu bali baboliti chikura maybe bakagwa batairete na opinion leaders bonse bibe chama twatwara umukutano e town hall so twabura ninga kurutwa tiganete ngaitwa ikeire aliaso tokogenda yes so that abantu banakole manga kero kende mboronge tuli so nonyene karutu achire field tu akure tokogenda bali bakuri ne chindege bakogenda Nairobi yatuka bali batigire ground yamba bwate morali no moyo ngaki iga injira tuwatigwa liberera so inchebuno mulikyo mwana bekiama igongo tebange kiame ke bado nke bwate chinguru the only thing that is required here n'abantu baito babe komoyo abarayibali abanene bachorire especially abajumbe bagotoka Nairobi mono ko bachikire bakonete na MCS bali bare elected na bali bande baboretie so that babori kunga yobole mabuli ngai moigwethe chiaba oire. We normally do that. Acting SG. Yes. Oh, karatika mheshimiwa bwari otebire ngokora bali. No, the gap you gukwanira buna nchenda isogoteba because I am a member of the county assembly right now. We normally have meetings na leaders baitu. Yes. We have meetings with our national leaders. We discuss chishida chirichire se ground. Neriena to try involve the bigger group because party structures cia UDM bono chiko formed. Obo chori mbono tuwakoleta at the polling station level. Yes. So ntura tuara leadership. Abaiga tokorangirie town hall. You cannot call everyone to a town hall. You cannot call tokorangiri kiro mundu mukutano. Kuikekero tuwakolira obo chori. Tukole pipipi tota yabona abaraina bugaba. Those are the leaders bakurangiriwa. Abaiga tore sitting in korangiriwa tore where opinions are made. Yes. Unabona iga nago tena mangana ya empowerment program atarachaka we had a conversation about it. Nkobora nitore nkiumugusia tagete because abaraya bana barabu Nairobi bale. Inturi ntutore ground igaiga. Gukabata bona nkora atuboli bale na kay nini muri ground. Ngaki ground ngaki abantu bagoteba. Nkitura akore ground ke konyo mugusi. And there is no leadership gap hapo katikati. When was the last time mwarangira netiga buna leadership mwekara samwa? We sit all the time. Nande karo mwekara samwa kwana. Oyo iga mumu appreciate tina nande mumu ayetda tukuboli ya buna bwali. Ere nero acting secretary ni kiama kia UDA. Ngwanjira nore na manganaji. No, I know there is a gap between, and that is why I'm saying we have a leadership gap. Ntora arangiri Darius, but into ntora neti up to last month. Okay, a few months ago, nkwara umuske CS Migosna rangiri a number of leaders. Which Nairobi KMPC. Apparently, no engineering ngororo. They only called the leadership. Kuruwase County Assembly. Yes. Bari naboneka mo wipone o UDA no arenge umuske Boss Mairura. No arenge and other leaders bari barengoro. Lakini asabara ya baito Murai Jafet Nyakundi. Umurai Silvanus Osoro, Umurai Zail Chanda, Alpha Miruka, our leaders baito gaiga bagusi. Ntobuga the gap between MCAs and the MPs. We meet not no utomboli no mukutano bomo yene to obwa. Eka igoreka na akole to mukutano ninje tenga sansa no mushimwa Zail Chanda. We ntwagete amangana agari. Mukutano obo machogo tarakora ne sansa no muske Alpha Miruka. Tuka discuss amangana 1 2 3 tari inche but leaders no tuwaringe na kwamboka no tuwaringe na Celestine no tuwaringe na leaders bali barangira banjire gocha. Lakini bali banjire gocha. Okay, that is okay. No, on that note, yes. Atatora wese point you. Mwana minto kwandege nta. Nataka kumunyulie ngento na mini. Nketinte betinga mukutano tora abagati abantu barobisi bakuri mushahara. Dovi ningoli ro mushahara na bali bana Nairobi bara bajume ngoli bara mushahara mukumira na muise kumira na abantu abangi pya abantu kiyanda. Na no meta abantu morobisi mubwata makosa make. Nande kero tora abantu be serikali abantu morobisi abantu ngo bakabara magenake. Kwagache chama egendo moko baba ngaini asichi ward Jones P45 abantu bali babole chikura bakabwa. Barenge be chama ya UDA. Mba bwate chikura na andi mba bwate following na nabo abantu bamanyire be chama ya UDA. Komek ikiama gieto getene negetware chinguru getware bitenge ntoriko bapagwa ngambali elected lakini mbabwate chinguru bago twagachire chama. Eka pye minute ne inate bangaki
abantu baito babe involved bali babolete chikura no nyambairete bali babolete obojumbe chi constituency chiri chinde no mpuna bono bugari aye muno nominated no mwana olio minto korokwerina no olio ndo korokwa Celestine aba MCA bali bande bali chorire batame morangiri na mairura bali bande bali korokana muna gwakwana ono na mumira na bajumbe ino mubwati na babaye task moni echama emokorokana murabake so kotaka ko sirie gap yi no kuigura no nyambali bande batairete chikura koratika bona ababara ibe chama bali bande batairete chikura mbabugate influence baranyare ku influence positively komeke chama ye serikali ebe active igo kotebanga igapu yi netakire ko basiri ligono kotebanga ntubwato ko bani bokwa gache chama yitu kwanyigure so nchege ndonare kuimisa bara ibe to bonsi bibe chama ndota ke tongene rito kire ngabono to kukwana ige ngabono korogana nga ichama kinari ngekobore ryo mushime wabwali riborio ngankor tinda kora sorry tinda kora ege ntoge ko gara abantu ba miss defense yogo tena no bale muko defend ye chama ya UDA nekero bakonyore ge ntokoro ku pweke ya soire asekisi pweke onya ru mwana yo minto bweko utumire guchi asegete onya rero mbi ye urokongoro rundire gutopinga gere nyinge ere facilitated ge komomera eto Kenya geto chira asegete onya rati abantu babangire bagodiri nere obakomomera. What we want to tell no and to advise our ibaito be chama is that chama yetu ne bade chingurubado igora bracket yes involve at leaders opinion leaders imbaro banje te serikali religious leaders political leaders bali bande batairete birugo ba involve so that serikali chama gia serikali ne kiama gebugata abantu abange getuga abantu abange in fact I admire when we are many njedi ndiko ngabono ngana achire njegweke mbura ko chiari ngabono ngani njo mondo na tambuirwe abantu bande mbayo ngabono ngoke ngabono mbiyando buno bulimo nganchire ndarere ni rimanyi kumburisa riao ekero nari gukina mama ari go ngegeria ebintu binde you take turi kuganyoye gwe none ndagera ko muabekeru ne chikasini chire sani garia turi kuganya ka obekeru kani ragera bwango rakoraki oraigota so power is not given it is taken murayo ndibwensi bwate interest omayete ninte tegento gete yentu kirente tego sugumira abangina bane tata ligia barayi abase bali because bone igatiganda ragotebi ante te kwegerera abajumbe baito kiro mojumbe nkuruwanira ali kuira nekero kukiai bono ngakite yago chakolengereria umujumbo obugirango acha kolengerera na Darius Mosoti na ali bonchali njake kumuligia tuisaranse tuchake kubanga ekiama kya UDA atara rosie kirugo ekiama gitaraba abantu babugirango mbatete gento gekorokwa amagenderero bono ngakiro mujumba isaranse te puoye ali abekire onio max abana inchi bagote bantu tete chipara abana inchi bagote ntu tete last mile connectivity estimanto tete gegera ntu igota bani bwate abana inchi bagote na twarorire chi school chikwa gacho ntu tete school igobono iga enga kige igatore e period ye tore etari period ya byama ene period ya magenderero reason onyora na him nanti monda angereti umonda isanse mwae ngamwa kore to mugutano monda anget nankwatete nana tete kansa yani kete chiko changiro nateta bangina bane banyore chibesa tata ligia barayi abase balege kana mbabwate bintu bya bagendete gokora murayo ndi bwensi Darius aye and give my advice from my heart na barayi bali bonzi bumwe bolite biru abarayi amumete sibagotuka a good number of appointments naroche my good girlfriend Sophie na beta appointed kuchia say board a good numbers bali bataranyo appointment what is stopping you kurwa go chasa baraya batara kurangeria nkwanya koenda bunaye mbure meni metast obviously your associate including obviously mwaziri o koenda kwasoa with your entitlement the same way o koenda kwa take your power tell your colleagues muntu tabase ko isaransa asegetiga na mchembanya kondange tata onde ko kurangeria onde kuragera diswali iri mwana minto kwa boliri kwa res diswali ya I think iga atari na kubolinga abantu mbara egumerimo ekwari kuboli mbararangirigwa aseme kutane ye town hall. The question here, the question I was trying to settle my sister Buari
is the weakness of the party, the current weakness of the party, and what are we supposed to do so that to strengthen it. Naratanga banta bangi nabona banta bangi babete promise dibe chama nako konya kangocha kule abande barorenga ya iririka lakini eize gotoka there is continuous communication eize gotoka ngakero kinda abantu nabota abantu barangira niga nanu meta abantu bakwate chinguru nabo barakonyara kobeka abantamo abanta bakemba likonyara gutwara nguru cyo kobeka munabono mwadika kwa na ikene naki aba MCA banda babake babade challenges they cannot be able to unite themselves because mbara ba united with big people. Two, siasi yimuno mwana minta tepere buali gere kabere nabo sukumya karota keteke ntaibwe kayuraria nabo kenyora lakini tumenya kuri picture ngarenga ki ngakitoko korato nyora bangi unabona nkolera bonchali alia uno mwana minta abikire buyaganga abajumbe baito be serikali kero monto mbuo yakale kulimia bono ndigelinga bonchali ningo kale kulimia nakiye kora banchali bakondera bantebiringa noganga manganaya kwaro jibona nali getiri ruba linkolera nga ntubu ati KMTC ntubu ati TI ntubu ati university campus ntubu ati kenda alige koro nga magendrongo tarali neke kore serikali yaso getekina getiri rubeti ekarua affordable housing program echebe kwa ali getiki ndege nonya na kane tegeti ndege tuchitubeka ya stadium area suneka so that tegeti likara tikarabana kiri Darius yes entai tengo ko tigarandi kon egente ke kwa kwandenga bono tutebe from the ruling party onya talia ko kwana for example ku bonchari kangonde tayo ora egirira banchari for example kiagaro mutimba bachorete kurwase not from the ruling party yes Musike Silvana so chief whip wango igana kwanite chiwiki njira eraibere agakwana asegete agateba n'abantu baya kurwanirira na ndo soro ninganyite ko mu flowers chiae uremerimo yae gusenjira gwituma gokonya bagira lakini akaba specific agateba iga ndengi clip kirali lakini emo director na igara ireke kako kenyora agakwana iga chipare kara mangana ya siasa ngete ko so abwango iga igona chieta so monene bwense nka motebi ngaka parankali na rucha sigete aka parankali na rucha sigete gusiga na motebi nganji karakanga akaba girango ngatigara nkweboli nje buno mugusi oyo numurai ori national oyo numurai omugusi chief whip epaleye ourire omugusi na yariko bambura bwa kumato soro karakwanda gusi atari gocha nendege igagwetera burabu yere nyamira owetera nyaribari chache oetera kitutu yere gaiga oetera bonchari maye kabugirango maye kasa abantu baye epara ya bikru for instance na igweta banchari bagotebana ne yabo yari ngetinko nyara ko substantiate otebire nge pare bono karanga okoba oyiga kara sakale ngera abantu babugirango ngakyo go expect abantu bande chirinjo nchinde chikoyu ekiagerege kinkere in record tiangira ne liege ntekyo ntari kweberera kandonsi chi statement inchire echinde chikoba made n'abarai out of pressure was what we call animosity ekero murai yago chakuria raisireta ngakero kendo kwanire bobe kwanyoranga mangana ikire kogenda nkwana eri omusiko osoro mwana minde chief ibwa kwanete njata kirare ko yebeke nginchiria na babanta bange chichirani chiumiete ne chipara chirabo gurie gento kelikero monte pale saregete boye na bara cremunge pale iria no soro tolete ipare no soro tolete na bona bonchali aliseito e para nere saregete kuruite buria nyabaro ochinyagitigo in fact konya yekira si aro chikobekwe lamiti ikatere na gafra bona abanchali bonse bienjeri yo sora atrete bordi ya kwana ngange chirani ga nande kukulilie chirani south mugirango na abanchali so itirate yura rusi abanchali kuru asingane linga e pali elia no soro kolete gento kieke no toulete because teriora ikitagendo mondo baja batanganganya getoteba nere biyo kolete gento in fact yo mo MC yo bogia kumu mongo igandikirete message gaga agatebe pali iyo timanye tindi sure about it agatebe pare iyo igo ya urire igo ya ngeko ruwe wodi haya usembo nchali ya na ninyi wete nande yende nere ene yene nera banda alia bonyando ngumbu alia ngena matongo na bara batenge para nera alia are weta kero mutagateba so
chiste sentiments yechi na beta kirenge karo kende to kwana mangana tu moderate mangana ite kera mangana ndinto kwana kuita bantu moyo akuita bantu chichirani moyo nona abantu bara kubwata zie serikali bakwa moyo ngabona nanya bantu abagotura igo ngakibara bayasi turi because karo to kwagache chama kuna bona nkolera ngotebaiga abantu abange bagoite serikali yaito asinge nja abantu abange bagokorega asinse ye serikali bagokorera abantu bobe in different capacities, especially those offices che serikali abantu bagotesa abantu inse yandakura abantu abange okogenda office of ministry gosene ya health kwanyora abantu bagotesa abantu okogenda gose public works kwanyora abantu abakebaralia bakwire chisenjeri umuntu ogenda lunch for 3 hours abantu banakulira umuntu umenya kurenga serikali ki umuntu okogenda lands umenya gotebwa agenda bwichi form oiroreri ya kabiri injuti chigatatu injuti chikane abantu bakugwa kinse ya serikali baise ko very effective onde bwensi nabo president goraria insege ko enda bia sawa njina kinara ko ranga barayi bonsi bagusi kitoko konye serikali goso onde bwensi pio kubwate simonto onde bwensi na vega bana koko kwana mangana maya nabo kwagacha umuntu uri ore igoro yawo egere abantu batwara imani nini tagite mumanyeka tugoya topic ingi yabuneiga chinse chikomenya koko kuminga ke ya chinse cheto chiriko ibange go gotuira niri tokora mangana ye wono go ikocho tebia abantu bakonende batwireni anganchi utarakwa ngwaro che clip wiki yes I listened lakini tianda rakuburi tiangira niriri swali nande nteteko kwa a very good scenario abasibati babere kero muntu orure mwaye osokire nechinyanya para uchire kuoni chinyanya chaye oyomo uchire walire reso gali seke iririkere uralire chinyanya no advertise tibuyega na abwate chinyanya chinto bichonze na uchiweka ini lakini yero okolire ki walire reso uralire oyonde okulira wata kinju chinyanya ngechi chinyanya cyane chire chintobu otangasire chinyanya chaye cyakolire ki cyagoliro oyo igoniri chinyanya chaye ochire otebiria abana bae gaki abana bane nche nareta rero gwikaturia kanyama esengenjo chinyanya rere na tangasa esauti yarete bune yabwali yaretega na uniri chinyanya cyane acha atebia abana bae amakosa yenka yali keka oyonde to gucha kublimu oyo iga nankia ekonerie chiao utakonyero oyonde kuoni chinyanya chiai I hope omugusi ontegerete na ategerete genteke omugusi ontegerete bwali kire constituency nja chorete umurai ore bunge na nende taba gusiba understand bamanyinga kibunge yako kolegasi because I sit in the county assembly ngo etinde budget ya county assembly kero muraya awo chane budget yaye otera nchese constituency ya nege nto nchandegete neke igento nchandegete neke igento ntagete neke okebanga na gali okorenda na kimogo terwe kero mogo chora abantu kuchibunge chora abantu abangaini abantu omete kolinde bintu byabo gekogera kama umuntu ochoruko rubonjali abanjali agokorere gasi umujumbo bonjali takwenda hatana ya kuratike yane kura bagitutu gochimuino gari that will not happen na abanjali agokorere gasi iko bono uyu gendo urara tachi kubugati budget yae tachi kubugati para yae ngakibona agakoro aya egento ngerekeiga egento ngerekeiga umujumba guchura kwana mono mujumbe kiyo mujumbo soro mwa to recommend yae nengombe gukamubonega neyemo I want to agree with him engombe gukamubonega no chibesa the government ibwate that is the truth listen chibesa kose serikali no bwata abana babere chi twins njeni mbwate tsare oyo mako gonka kuruga oyo ndakonga kuruga oyo akogonka kunya gukuruma oyo ndakogonka ngora okunyogotereri no ri okogonki kubwata omurembe bonsi na abana bawo oyiga esinge nchako nyago kweberi ko igura kogonki okorare taka yakwara kogonki oyo nde esinge nchokunya kurumare okunya kurusa rusita okoraki tako igutwa kuroma kwarusi oroma kwarusi igo bono eyintu musumjumbo sora tebeteka ntuwe ikanga kiasiasa bone gati abantu bafocus ya magenderero onde teyo manyire kia mago chikobori kura nakyo yego gere myaki itigarite nebere mugo chaka kuruta magina bono iga tutaita magendero muharo cha magendera agenda bogere amagendera agenda chinse chinde na ntugusi na mageno tokuruta tokanyirire teye ito engombe yaito ntubugate lakini ngwancha turi kwanza turakamiye iga amabera arasoka umuraria on that note 1 minute as asini endo ngana ndakiro diva no mwishimi gwa asini niga
Omanyete bonchali omosiko mujumbo oli bonchali Njoke igarenge kiama ky'opinsani ya UPA taligerete serikali yekura lakini serikali yentonyirigete chikura nchebuno mono gali karanse ta munyanderu nindigete chikura strongly nechi para kire bonchali ekero chiko korune budget ya Kenya asaba banchali bakuru bangona baruba gonete ko basaf tinta geti ko expect ko igwa as a senior member of our party gatebanga nekete constituency ane because yo mujumbe utari ko igwo mujumbo kurwania serikali ingate ka advantage yo mujumbo kurwania serikali atoure chipara na ichi chiko benefit kyagera serikali ninje konyegera karalituko do you know karaba jumba abonsi bibare Nairobi aba MC aba bamigire bakomyo kiguga igane county ga ninje mbura na berengo kwana ga all through ngotebanga upinsani tyako chande serikali. So I have a right as well for defend ya magendera bonchali rebo mujumbo obere bona abere go chimuino nto gukira tuligelinga karokende ngo mujumbo usiekirwa zingenchali kya magire go chimuino to uruchi para cyale gokorekana because naitu we are taxpayers tigachono monogalio bonchali go nara gotebanga ko baranche bono na baba na inche bara believe ngaki nabo mujumbe agerete tukaurwe pare iyo onye tuwuri tuwe pare iyo ari gienjere pare gierani. Thank you tigango to omuanchu murigereria teba na mangane to tukoria nyugeto yo minto kariri korwaria sensor transmission na wante winge clip kingere tayari tigango tore jump start yake gatore na kimo jumbo sora kwaneta kane tuwe e pare yende na nyorete na ure to mubunge geto murega abantu bayisiko seba erie siasa yabe tenjira gete na jire ngate yo mugami ngabano gusiya asarike kamotenga geron konye karan konya ndari ni buone katukalire budget akanyorange para nere bekire budget yasigete aiga gusi yaruse tukwe tari jana ruse ni baruba ruse lakini jana asabete ekabekwa mochengo gochiayora gochia suguta estit emine epare kubekwa etamak my friend incheni nkore ebu ni ntabori kura. There is no problem. Lakini bono yocha yonte biga ngaya o karaira ngora o ngoma nyato o kira ngato go kwana nje tingo nara go kira nje rantongire tinima yitiko kira tano eminto kariri mujumbo soro na bakwane tego na rodi mbulembe so egenteke nkirigento kia ekenegento ke kuita sauti mugirango ne yemo asosora agendreta ko bekamo era kwegerera na bakwegerera buno soro lakini oitire na bagwite serikali enene asengenje chi constituency chibwata bole babwe chipara usine chinyingi na bokere constituency era passive nge pare ekasinyete buoye na radio sora kolete gendo kieke atebete. So my advice to our senior leaders when we speak tolende chimemenjera tokokwana because na botora kole gasia konko mobilize na kwegerera serikali lakini toko kwana kwanyoranga to kwande bintu binde bigwita bante myoyo no bono bonchali ali pali rieto chande in fact mwaro jama toke gas megitwi bono endo tebya banchali bono ngapara tali ere iyo sora ire temba gokora gendo ba kwege na banchali bono ntu kwana iga bamaite ngosoro ire te para yabo iswali ndena kubolia mheshimiwa Bwari ande na thangira neri tu asinini mheshimiwa Bwari orasoka bono yakero kende Nairobi kwarangiriu omonta kubulinga ngo acting secretary general ye party gusi ya UDA comfortably no aturinga Darius Mosoti, but Darius Mosoti hasn't been in the public domain acting. Use the name acting. He's been in Noali in the public domain acting Noali. Nabo gwanchira. Gekora he has been there. Matei no mbali ba national na baru bara acting. Ondetei hocho. No njira ne thing enjira kwa representation yaye na kwegerere party ne njirerengia. You see mweshi ngotwara turegento ikuru ku divergent opinions. Yes. Nande nonekero muri nyumba nono mugaka nchine sweetheart yanu nsaye mu sweetheart yori onole nyumba natiga nyumba eka tore nyumba we don't agree on everything ndirengwa ngoteba na yo mwana oyiga gwenta koleruga no mugaka ota omwana oyiga nte tomukolega and we disagree in ideologies nyumba mpaka tinde tuwa iminchera na lakini nandi marogoba toira na nyumba tuagendere bo mno kawaida. So he might have a divergent opinion in some issues. Yes. Which is okay. Na ndina abwate right. Yokolengereria buna halengererete. Na inchi buna bwali ni ondete yobwate kintu kekuru ku monopoly of wisdom. Na yani ayobwa aina yobwate bongo bwensi yipi ondete yo.
kiro muntu ngoko sali kiro muntu ngoko yale no ere mbere mbona ile ngai dira ukwana ukona na uri nkiko muntu yakwana nali kiri yesere nabe kiko muntu yakwana okay lakini inchi ndire ngokwana buna bona igana akwanire omurigere nalere galia na gechiri ori nkiko muswati yakwana iko we cannot agree in everything. So, Erebune Secretary General, Acting Secretary General, it is well known Erebune Secretary General. He's doing a good job for the party. He is speaking on behalf of the party. Ngokwanale mangane ye party. He's doing a good job for the Tokanyete obacholi abana inchi abantu bali ba UDA members bamwena naki ekirogo ekeiga emyaka eyega asabiru na acting self declared acting nkomwabale nandi umeta abana inchi na bakwamwa una kwandirega bamwe but as a defender Imbrembe has defended UDA strongly. Thank you. Totigera. Diamono, thank you. Thank you. Oya goteba iga inchima tuenchogu yeberege buno mu UDA ninde nobororo asengencho mutabuga tyomoki na kigeko gere kiama gito kegenderete kurara mutare kwanje mubokie kiame kebe nejinguru sawa. Thank you very much. Today you have competent this is too mean digandara itigake yateba nonye kere mini we take everything bochoke machoka koruereru itumbe nkobolia barayabu ni minute UDA nigere mu minute UDA nigere gusiyo sigo chinse mogete chire mumanyete UDA gekogera ego kora magendero chinse mogete gwetani gusi ebintu UDA gotebia abantu ngoikeraniere gose no goikerania ase ogo tubako umuntu wegere mwetere okay neri ya buriri lakini ndangiye bitu wabikwanira haigetembe ni Alex Kererinya Penny kurugesero Honorable Bwari I support you fully oyokora ni fan yao from Nyatieko ward Botabori village. My name is Eric Bosire. We are ready to elect Madam Dolphin Bwari as our next women rep. She is very articulate, sharp, intelligent and equal to the task. Tuko ndani Sanako 001 abantu chakara yote bakuru Nyatieko bya mono sana chi ujumbe nchi ndirete go chango chirike rinde chinsa na chikare ko genda ntageze to babenge bona sugota kola mangano ko bayi chinsa kandi okay. Honorable Bwari aye ni ambassador y'abakungu munakwateba umukungu naro seru kuru asikia makia UDA kolengana na magosa munyora onye na koleta tingumanya onye takore titingumanya tindi muwakili wae egendukiria gikagiko beka ekiama kia UDA gusi kororango mugusi otoro mubiso itontu twekabanyene because ekara magosa akonyorire ngiketa mutajira mubunegesa kumukwanira maiga yetemzi mo solve lakini mugatike kirego kiribono giachire pake senate kekabagazete akabadi gazette bono nkogenda kirekero kendisiko. What is your take when a leader na ndo musubati? I think sometimes back yatembega iga na kwanirete ekero musubati yarekoba unjustly alikogoserwa unjustly as a bunge. Yes. In the public domain, and in very clear statements, Riago asabo kuabera, ne formula, senate yaletete, asabo kuabera. Naboko nyano watu mwano mino, umia sana, wanchete, unanje, nyaruka ya minto nere kumbuati, tuancha ine sana. Lakini we disagree in ideologies all the time. Because yoko nyora, akashida, yani akashida kali ya bugata ali umuango mono. So, Glory Roba, kurumaega otware segiti nyinge sana senate kuruwa chagete no yo mintari twa mukwanire a number of times tokometana ki Gloria irangora ntuba gusi ntwege iri tukuruwana na gekuba bakungu mbali kuruwana na gekuba mukungu ogochire wokobe ngora kwasuka twa mukwanire but bunangoteba she might be right or wrong. Yes. We disagree in ideologies. Ile ntunkirike kuru kwe chama ni bwata machikae. Enga nyombe ndeyonzi nyomba niru musacha ko tena toso wa baada ya zambiri. So ekiama ngi bwata machikae. Ekira eternity ya machiko ye kiama. Na machiko ye kiama a eternity tariye kega na gusina achite kukaribisha Matiang'i airport. Ine story egotumeka. There is a lot. Umetekero iso atabegeti yanga. When your father is naked, turgo tenna saban de rota tata yanga ya hotebegete okurangeri somaega como te tata yange yao ni nigeri
bono Gloria narorekana okwenda ase media ekero excitement kia muswete akagenda ase media akatema aka overstep sheria ye chama eyunche buna bwari tingo kirina na arusetibo if there is a way ari gukwanirwa gaka nanda arora iruchi warning ari gukwanirwa ta musigwa I would have appreciated that because at the end of the day kera ule twikirwe iketarinchi bwari na yetu yeah na nding weta bagusia bange bakubona nkigiro kerekero gya giro getache ngigetaira ndoko chakusi IBC nomination list nero IBC ne bwata machikai enga keroso ipantu ya ruse tuwo waziri etu anyore to mwana ito esi okenyuri osoete talina mbabege timo masai mbabege timo masai yaso ekirokeri eba abege to yoringe next tokatware bat tokatwara abagusi bare nominated in senate babere bono giga magoso nara akorete makego lakini mimi namuombea mema kiro muntu ngutwara ri party ya siasa nchengo chinate ya wasbati SSGere my first constituency my first party no musbati ngotena no musbati nche Gloria can tell you na tenentenere none kirao kora magosa yo mwali ntole na Gloria kamote Gloria gagwa kachire bobe agante ina nindo chege ntongo kora so nchengo ward vaisinde kurumaiga yetent lakini bona sama chikali nchinta nyale goikere buna nchibwa buna bona iganche bwali ni meta machiko ipati ituko ndio na muungita bona iga ndache ko teririe to ODM insaine tinse ama live member UDA goikansa ininta ena naki iga epati ekeke gweke ngere tinga buna muntu elected umete na kere kura nande ne party njende nominated ige party nebwate chinguru chai choko rusi nande bune bwate chinguru choko chora ondita yochete ko igerana beka bwali ante na kere tukurambe nominated ne chinguru chia ya bwate karengere na tiketube kebwali ato represent na ndi party ya kotana bwali yo buna toro chako to represent aribu ya komoru story there's nothing we can do tingwa chinguru echo kiora kwane embura over the same inchege ntona kwane ne keyo moralia omwana oyo minto Dolphin I mean Gloria twamurigirie gukwana sana Gloria metegare activist Gloria grare activist no muntu wanjete gukwana birengeri biaye lakini akebekera ore nominated umanyete ugonete kwelita serugo yeke gusi okwelita kurinda kimeme to baisa korora omurai wense gose omurai wikiama kiao ogotware yandishige gose gukwana no muntu uri no mubisoe nayo bwenga na bere igo ochaga kora ibintu bya gochumwina na bali ba uri na bera atongene njara ko ligi stability yakoligia egere monyari njira muko survive aye diako minyoka ujaga ngana ngabono ntwaro je ba uruto ba kwana na Raila ngana ujaga kwana na babisa bande nsabake nande ko nominated we kole ndi jimeme we bale elected ingota mabale ku mutwaro bwene nwasini asingi nche process ne nkongwa ke kubarusi thank you yeah njenge ndonaro de banga ki na mutakira maya yara gotoka ngaro kende tari katipe agote ababona gotwaro ja ku protest tebenga ke singi chirinda abero mobe na gotwaro gosukibwali kuruga ke counter assembly agende senate bwali yae onde kiruga ke kensa lakini singi nchio egote banga ngaro kende we kebwati ku party list igo ikabarwa choro umunsi baturi mu ruya kurwari thank you anye taba gusibaite babuga ta maoni aya ndo kuigwa seka ya gonte biga tia some ya ikanye some mbura ade ange agro nge piro kurumarani embure mbi nige na mwamuna barai ati gaisa ndikete rebo ya Oya, mita isa nikane rebo ya nche kakitingu atinda mwamuna barai nche bono nche tingu atinda mwamuna murai singe nche gentunkulira nche nabanchali nkwegere uongo hatutaki tumechoka na hii government maendeleo hatupewi serikali ikikuja Kisii ni michango tupu wakienda outside Gusii wanapeana projects huyo Dolphin na Osoro ni akili moja tu by the way kaki yani discussion yenengi yakulende jinza chikali kwanga umugusi ndagete ko kwa kidagika isano ndari gukonacha lakini kokora isano echo tini ko kwa chinde kigali ma tenga ndete gukorera igoro chikora kajinsa nyana mangana magia umusubadi na kwa isano umugusi yanjakira umusubadi nturamo
mtori yamo yarorekanire outrightly Yeah. nonye niga igantu abanyene ngo difatore tari so bisa lakini ngo difatore ebintu rero nigo abantu be neighborhood yeto basamuire ebintu rero proper kero na Gladys wanga bali ebintu abantu baitu mate basamuire nonye ninje ngoro igo yangaka igo yangaka ngakitura kore bunantuke goriege kerika to gwende koro abugatira na tutuike ke goriege kwanyora bwari ai na gutura beke gori for example gose nonye nimbura ika to gwende koro abugatira na mototere rame to kumusanana. What is the problem with us as the community? Number one, umugusi turageti leadership. Moyo. Yani ntugatie kingpin. Iri gotenena yakwana on behalf of umugusi. Number ibere. I've always said this. Ekera abantu bandi buna baluya mokorra ibago sign baswa coalition nebya mabindi. Umugusi nturagetie nyumba yaitu. Mutana no mukungu akeroko nyumu mukungu oko muleta kwa mubeke saiga. But eventually kwa mwagachere nyumba twara mwaye. Klante to koteba nande onde tabase ko nte chrome. Ekero igwetu muskimati yangingo chare. The first thing I was hoping he would do no kubwato mugusi amuletamo. Yani ikine kigente tangani na expected. And for once no nyende kiameke kende ngatayabaiga tata matianyi to na intu ochire na intu toto ari kingpin egokwana yarwe sauti yo mugusi yako ndigerere nako bekere stopwatch nindigere chitaika cyane yarwe sauti yo mugusi lakini ekero matianyi drop in ekero gukwanira abagusi na mbeyemo ugocha kwisaranza na abagusi kwisaranza na leaders utarigo bagunde bwese yako utete ko baisabana ekero raisa abana ukura abana bonspi. Yes. Allow me be taken on record for this na ndi muntu abasi ko misquote. Ekero raisa abana buna nchimbwa ta abana banesta nyumba galia. Ekero ntete ko kolege ntenda abarangiri bonsi babe kama abana banesta uryu kwanga ko chantena yaye gakina kurangeri no tacha umuha kamate yanyekera achita I expected buna nchibwali ali kurangiri abarayi bonsi bari bare elected by national government aisaranze na barabu abatena yaya nakire mbwatesi ache gusi arangiri abarayi bonsi ibi bare county gang ikera bamba cholire wa represent abantu aisaranze na barabu ekera akolire ndubwata aba chief abaturete abantu bakuru ku opinion shapers. Yes. Bonsi ibi abaretamo ekera bekire kundeke kiensi amo amanye ko batayibona mangana ya tuiri tosoke isiko tutenene to make a declaration na ntibonzi bya barayi tuamwire gocha ne nyumba yaitu nande kero to gocha ne nyumba yaitu tetoko ndesa iga yabande ime etwali gocha ali gotenene kiama kia UPA tari Jubilee ekiama kia UPA ke bakorokana nere kyo mugusi bona iga gosike nsinero gosintu bwate PDP atenene kiama kia kusi na intutu twali nyumba yaitu. Lakini tato ochire oyo to expected ya tata kago chicha tara turangeri eto igwete na tato ochire ngo chale airport twamuganyire ochire gusi oakirera rigara ondi tararangeri barayi abeka abantamo amanye goteba the first statement atebete no gotena na igwete mwatebire aya nkora turamanganayo nere tabwati mumusoria era taragania ninu muagania niko na chiko kora magoso ko chibusi mu chiko mu police walia esenyenjo tata ninu mwante betigenteke kwanza nje na atagete. That is the answer, that's the response to chikonyora. So deeply in me mugusi ntora chamo deeply in me ntora nyora muntu ogotoreta muno mugusi amo ntora ikirenga kieri anya chae wona iga ndotenet ekara to mugusi ominto mara aga to gotena nere gosematian umugusino yo minto because nambe yemo kurangira ni balinga bagakabalia abakakabike njuruntu bwata bagakabanene gusiga babongeye maromba razgenda ande no bali barangira ni babongwae waisa nansense bateba ni nabone gentekiga gosko to no mugusi tomanye kwamwe kero twaro sivno mugusi nkaibanto ki togo sabano bosani ababasani abaiga nabaiko to kubwati usana basigisi to be found that to teba ni na ya ntu abana abaiga twa kwanza go tobolia yeka ntu twa go cholire bona ayo murayo tobolinga imotete to gende tobolia bosani gocha
toko tena genda bo sigisi nchibuna bwali motena na kiya yagenda ase William Ruto gaiga yekera turoche ga egento gego toiro neki na abandi bamotena yagenda saba ikoyo to aketi sabu jeito tonyomanye konyorurai but whatever is happening right now was not the right thing nkole rengo tebeiga yes wosenko ngore closing remark asante mheshimiwa yes na chideka chawi sana ndateo kwa kinda kupoliti swali na related abagaka bandi mbalengo abo kwanire babo ongwaye babo Janet banchite no bomugubu busi babo mangi ntwaro rasi kwa chikochi tukakora generational change as elections abagusi bagotenga barayi bandi tubwate ibabwate chest stamping barawe baguno gwekwanire berigerere tibuka eke goliye ke because it was a generational change as egusi aba tubache walire neke goliye ke what is your take igoro yo mugusi yo kwa jumla abantu rati ko monjali tukwanire buna mwanyegetinge igoro yo bomubuya umanyete tegento gekoreta obo momuraria egento gekoreta obo mobwa barayi no gochicha se conversation with sincerity yani togo chichase ekinkwano kyokobeka namo ekerotore nobwene omojando gocho bagusiga iga unabono togo kwana iga titoliamo uno mwana mintu bwali akwanire asenge nchoko konyoranga bali bagoneta korario bomugo togoneta ko bamo mbali korokia obosio bole waro coming obako bakorario bomo babwato bonchi bantu bamanya kuruo bamanya gotebanga nothing for us without us kwamenya konyara abantu gete gekosi gete kiebekira amo gochimuine kona gete gekosi kende kiebekire gochimuino ebikosi bindi byataka ku question biri binde kwamenya konyara ngatwatware divisions siasa ndede ko batebi bono na abere ngukwana aschi media matuka etire ngaki bantu baminto siasa ye bia matwarorire Kenya igeko erekaro chikura elections chikoera na abere ngotebi abagusi baminto ngamwari gwancha mokanyeki muitenjo kitobeke metwa mbuno mugusi mokwane na moroke na moteba mwanya gitinga matenga motware kiama ikuru kumwanya gitinga nkiri kiama lakini mokoro ngane kiama mwanya gitinga kuru montabwa te kiama tuare aranya sikuru kumwanya gitinga mwanya gitinga ni ye kubika abantu bonsi byama byonsi piamo e common goal no gukwane mejano mugusi yabwate murari yamo mugena se president motebe ngaki tada nayo kolekerugo otara otoeke ntuntu kwati mochano naye na kigora nkora teria bagusiga niki gekobege kon kweruka basubati mwiruka abantu murabareu motebe nize muri ya serikali mo benefit ebintu buna abagere ba benefitri so tatike goika gotikane metinyeta togichikura na mumuruka gatete gotoka bagusimwa kwanyikire because I don't see a reason toko na kupinga bono iga umuraria umufano nkuru muyore very clear onywa musubati mokoni nere duka ikibande kiawo gisire agenda igure account yebengi kera litu kumona mokoni eduka chibesa soko save ni account yo musubati finally komenya gochakona komongora kera litu kungaye you are not my type ngoko serinde pade ya miaka 2.5 lakini kera muna mokona koni kera litu ko kera duka na moko beka chibesa account yerie account yo musubati okorenge kera gocha komatinga ndusiri chibesa chiringa kajero musubati ngocha kolete nyomba no chinyore Nabeko bekonda. Toko chinyora. Nabo nere. Ntoko mokabo nabagusi tobeka na mokongora William Ruto ne serikali. William Ruto ne signatory ya exchequer. Nero kuamua muna kotokorera magendero. Intukera lituko abana baito bago bali beza bali igre serikali ngwaka na bali bango kera lituko. Bali toko kora chikondo ngwaka na tore VAT kera lituko. Kirege ntoko kora kirege ntochiduka ngwaka na tore kera lituko. Kochiase exchequer. No motore signatory exchequer yo kwamua William Ruto. Inkige kobege kongwa bagusi kokanyeka. So that motebe ntuntu bwati mochando. Egere mu atebere ntuntu bwati mochando tobe safude. Toe gwibintu bibi tuchande tuna moyigo bonchali nkolerande ntuntu bwati tifet, ntuntu bwati TTI, ntuntu bwati KMTC, ntuntu bwati kendi. Tora nyora. Lyo nyemo mwajeti moko muruka na muruko mutinyo yomo. Nabiko tokongana inu mwanyorire. Unabone karonko tekera chinkwano cyabagere. Karongo gitegerera buya. Bara ibintu biri byonse bikwara ari president yega ntatokora mataria. Musubati uri gwange kera matanga abagwire na kwana bo besana nga atwaso yandishake. Kera abantu baitwe. So igento kirinkia inke sound tibuya nebinda koreirwe ninjira gukwana. Okay. So yojideka cyane sisano cye. Dande kwa itani libake. Ya. Bado gombege tega ntemetia. Nachaka na nachaka.
Chiatigere isatu. Darius, ngoira nanda sore kwa just a second tukure abu maine a conversation ni mwenzi you are good debaters. Na inde tobe tugo kwana mangana buna na nditoke ende deep tonyore chingaki na bako nyoranga nkunya gutinora na tore na gutinora undi skari tore ngana kitogo suka mutu nege sako. Ntake tugo akabuye kiagara mwanyore chingaki mwanchire chiza jiro chichiaelire mwanchu murigerere. Chi ujumbe chao narorera ni chinyinge asensema ya Facebook tinda arigereri ne chinsa chia toiro mogongo. Ne chinkwana bune chiyo ikatobe togo chukwanira butambe egere to shape gusi yaito. Mheshimiwa Bwari. Just few seconds amangana oyo mwali kamera ne ukwane wakira mugusi ukwaeri. Omanchi murigereria mbia mona soko totegerera chinga kigichiga gwa totegereire nabwande nankire na kwanje gitago soabuya una no atebire onditayo obwate monopoly of wisdom obwate obongo bwenspi keninkiringo kwana bobe keningo kwana buya kerina kwana bobe bakinga bere nasabiro kwabera lakini rende ntigare ngende nyumba ngotebaiga abagere ibaye tu binte biga muroche bakoywa esenginchi babwato omonto barusogete buno monogerio abo okobakwanira okobasabira motale gwancha mugusi abagaka bali muri gusigaria abantu bonsi pimocha muntu abaswati tu akarayu nabagaka mocha moiga motosokerio omonto oyo mabo monogeri nintuonoga ase sauti tutaracha kamangana yechikura anjango tonyoro monogeri ogokwana na ndo ogokwana kuruwe nyumba ya gusi. Thank you very much Mheshimiwa Bwari. 1 minute Mheshimiwa Darius. Nche gona gotebaiga abagusi ba minto buna mwana minto bwali akebekira mangana yebia mabionzi bibeka kando beka kando tutwaleria aburi iria mwanya getinge tobeke metuamo tusugume serikali yeyi ekoro twasugumire serikali yeye kwa mapenzi ya Mungu na boko nyoranga keroke nintu batokorere kende ekiagere myake yebere nenusu nemenge ekiagera tochake kwe minja sai tochake ko against ndoko nyora kende lakini ebango nkuru turekera lituko igonare gosaba ngaba gusiba minto bonsi bachake kurawo nko sabo mugabana okisi mugabana Nyamira beke metuamo mobe kumugusiyamo morangire ni all elected leaders opinion leaders mwesi bimwe karansensi toikaranse tukwana common agenda a common agenda ibintu biri amangana y'ebintu biri bikogenda biko benefit individual people mubibeke kando tukwane ebintu biri biko benefit ya community as a whole kuna kugosaba kwani. Thank you very much oyo minto Imburembe Darius Mosoti poigo omonogeri bwa banchari ero na njira no monogeri no kwanogera buya bono kero ndari gwikera gwicyari poigo Mheshimiwa Bwari nimeshukuru nyinyi wote asokonya chinga kinagocha na inde na lile iranga nto yuri gichinga kinande tukwanirengana nemo niki antora aligeri siasa ya county ndora aligeri siasa yo mugusi kwa jumla chinga kikigo cha to mugongo mbye mono sana mu director ne gali mono musike mukate gusomu manager one boigo mu director kariri amona matundura asoko ne kinga chibicha amone ryogiri ikeire mugusi ya senchire smart kirimo mugusi twakuganire kurugaiga wiki yenya engia umutinyu umuya nabo igebisiye bingaskiri kereke mugo nagokora ikenge nchonkeri ngumugusine getingi ngaine tusukatambe yengetembe TV nekinege ikaro goika Jumapili yegocha tutakuwa pamoja ndoko authentic Daily Soul. How was it by then? Samaria Danguru Paul Makori Uchendenete College ya Riragia Technical and Vocational College ndo watu moyega graduation ego takoba graduation yitentangani tariki 3 muti osita mwezi pie asemwabeta wanene nabake mwariganiwe nando mugeni karoro bwesiko our honorable Migos Ogamba oyoro muwasiri oito Kenya wegisemi na ate na bageni bande na omweshimiwa Tafet MP araiganero na wagakale omwezi mwariganiwe bya mono sana karibu.
kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwarire na gusalia enibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukari amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borwere bwa sumbira abagaka sana bwa sukari, what we call the genesis of diabetes. Na kiborwere bwa sukari bo so mubero goime. Hypertension no borwere kera manyinga ko genda igoro so mubero. Walfiti itosomete chinchereza to chokorwa ya marwaire. Enchede ntangani itosomete ngintu nga conventional medicine. Yani unyagitari wa kawaida. Itosomete ngintu nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakuruese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntupiku amino acids, ntubwate fat acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwari ya marwaire. Nchirende ya gata tusomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akoruese mete tuwarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaizo wako ninyama kwali na igoro wachi wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. World Fit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Superstores Nero eduka asorbo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya